Чүктер ийин мында ийин болзун. Арынга-даа, бодунга-даа, агайынга-даа, ажыл-көпээрин-даа ажылдап. Че, эгелей бер. Хамнарны база чалап турар бис. Ам колдуунда база суурувустуң база хай-бачыдын бичии арыдып, арыглап бээрин база ынчаар чоннуң база арга-сүмези кирип турар. Эң-не кол чүүл база харын элээн хөй чидиригни бо каш ийи-үш айның дургузунда база улай-улай ындыг чидириглерге база бүдүн суур таварышкан, улуг-бичии, аныяк назылыг улустар дээштиң. Харын хенертен ынчаар хөй кижини чидирип, ынчаар чидирип турарывыстың ынчаар хараазы-биле хамнарны база ынчаар чалап турар бис. Черле бо суурувустуң хай-бачыдын-даа азы бичии-даа азы арыглап, чоннуң сагыш-сеткилин ынчаар көдүрүп бээрин база ынчаар шиитпирлээн бис. Чаа, ол-дур, чаа. Бир хам бодалдыг чорду, бо. Ынчалдыр. А бо байдалда. Бир хам дуу байдалда деп. Ол дуу байдалдан тура шуут мен адаанга чедир. Ынчангаш ол чарык база бар-дыр да. Оон тура баташ, оон бичии өөрүңер ада кижи. Ана кежи алган турар силер. Чон ам ана черле суурну алады алза дээштиң. Бо черле шуут ындыг. Ам черле бо хай-бачыт черле бергедээн чедин. Ана шуут ана дары шуут деп туруп бергеннер ам. Бо бажың бо деп деп каан чок та чаа, ийи чок турган. Чаңгыс май айда безин мына шуут 10 ажы старейший. Бо хонуктарда безин бо субботада бир эвес чаап каап каан-дыр. Бо субботада. Эрткен субботада ам дораан бо понедельникте бир эвес чаап турган. Бу удаа-дараа шуут. Буурдан ынчаар чугаалашкаштың ам хамнар чок болза чалаар-дыр. Хамнардан чалаар-дыр дээн. Бо кудумчу бо. Бээр келиңер силер. Кижи болгаш апрель 4-үнден эгелээш болду. Чиге долган хонук четпээнде-даа эгелеп баштап барган. Бир чүве аныяк уруг эш-даа катаганнар. Оон соонда деңге бостарган эмне кижи чүве бар. Ол давлениезин согуп туруп. Бир угбай база чок турган, бир оолду адып каапкан, иштиг чок ийин. Таңзы-биле улаштыр, улаштыр. Чурттакчы чон безин коргуп эгелээн. Өлгенге суурда үш черге чок болуп тур. Шуут ийи хонгой болза чок болур. Ол мал-маганнарны база улус басып оордап шуут улусту эртеп туруп берген. Оон бо аралааш шуут ээлеп турар бо черде. Бо улусту аар-бажы аяк-алавазын таран эртеп турар. Я, бо бажың-баладты, бо суурну хардаашын кылып турар. Ол ам дуу орук аксында дуу ол Ильинкаже кирип орда дуу ол балгазындан бээр кээр черде ол Келир черде субурган туттар соонда шуут болзун кырып тур. Чаа, Адыгерениң хамык хамнарын бо. Өске-даа чурттарның келген хамык хамнарын каттыштыр аштыр салып кээп каан. Ол бо суурну арыглап турар ол. Өгбелер безин чаан орар, багындырам кеде, кээрген кеде, базындыр оган. Доргаа чоруйн мындыгалар. Чингис-Хаан деп чораан Сүбедей. Бүдүн доктурганың бо. Эр, сер дээр бо хава. Ай, сен улустарның ол күжүн, энергиязын бодун чаапкаш, бүдүн делегейни тиилеп каан деп чораан. Бо. Бизер чоруур болза, силер сүнүн дээш даастар. Чүге дээрге бүдүн орта делегейни ол күжүн боттарынга чаап турар силер. Ол. Ындыг-дыр аа. О, чалбарыш. Ам эгелээр бис, силерге аас-кежикти кыйнап бээр бис. Чоттоор черлерниң ма, хаапчаларын, таңнарның хаар, багай черлерин үндүрер чордур, аза четкеннер ырадыр. Эр эдер ма, чеңбер шуптузун, байга сынар эдер, чигаң эдер ма, чеңбер, өгбелерни ма, чеңбер. Ам оон соонда, ам адас сөөлүнде силерге аас-кежикти кыйнап. Оора бериңме дара. Кадак күптеп бериңме. Оораларны адай шагар. Чажыңар чоолаар кетти. Бести оттар чаза чажыңар. Байга сылар чажыңар.